ruuton biyag ko. Di umay ken ka mangyam mo, ta siya kuntay pimusay nga may gapo di taranggas mo. Sa palimeten ti agaywan ken ka, no siyak tuntay matay ayasin tupay to'y bangkay dagantun may kabut agtubo ruuton biyag ko. Di umay ken ka mangyam mo, ta siya kuntay pinusay nga may gapo di tarangkas mo. Ta siya kuntay pinusay nga may gapo di tarangkas